Vu Joer zu Joer spëtzt sech d'Situatioun am Stroosseverkéier a virop op den Autobunnen a Richtung Frankräich a Belsch ëmmer méi zou. Dagdeeglech riseg Staue mat enge sëllechen Accidenter a chaotesche Situatiounen. Zanter Joer an Dag gëtt driwwer getüftelt, wéi een dee Verkéierschaos kéint reduzéieren. Dass scho munch Pläng ausgeschafft, respektiv an den Tirange leien, dat ass gewosst. Virop geet et dobäi ëm d'Streck tëscht den zwou gréisste Stied zu Lëtzebuerg, der Stad an Esch-Uelzecht. Iwwerdeems dobäi d'Regierung op de schnellen Tram sëtzt, läit zanter Joren eng net oninteressant Alternativ um Dësch. Et ass dat e Plang, deen ënnert anerem par rapport zum Tram de Virdeel hätt, datt net nëmme misste Quadratkilometeren Natur zerstéiert ginn. An zwar dréit et sech bei dëser Alternativléisung zum Tram ëm e Modell, dee well zanter Jore mat Erfolleg am Ausland zum Droe kënnt, de Monorail. Och zu Lëtzebuerg ass esou e Konzept net nëmmen eng vag Iddi. Well zu engem Monorail aus der Stad op Esch an doriwwer eraus bis op Thionville leie konkret, mee prezis Etüde vir. Leider, esou betounen d'Optraggeber vum Projet Monorail, wier dat ni richteg an der Ëffentlechkeet duerchdiskutéiert ginn, obschonns esou e groussen nationale Projet dat verlaangt hätt. En Dossier vum Pierre Welter. Also fir eis ass de Monorail besser wéi den Tram, mat de Käschten, mat allem, well mir musse keng Terrain kafen. Mir musse elo net d'Brécken ofrappen an ëmbauen, fir dass den Tram do drop ka fueren. Bei eis ginn d'Pilieren an der Mëtt vun der Autobunn opgestallt. Déi kënnen e bësse méi héich, souguer lues a lues eng Pente, déi eropgeet, e bësse méi héich, fir iwwer d'Brécken duerchzekommen. Dofir käschteméisseg si mir bal sécher do, dass mir mam Monorail do vill besser sti wéi den Tram. Deemno hätt an Ären Aen de Monorail vill méi Virdeeler wéi den Tram? Fir eis ass et bal sécher de Monorail. Éischtens mat de Steiersuen, mir kafe keng Terrainen, mir musse keng Expropriatioune maachen vun 20 Joer daueren, mir mussen Bëton, d'Bëtonspiliere ginn op der Mëtt vun der Autobunn gemaach, mir musse keng extra Infrastrukture maachen, näischt. Ekologesch méisseg, de Bësch gëtt net ofgerappt, dat heescht d'Beem bleiwen beim Leideldenger Bësch. An zum Schluss, mir produzéieren CO2 beim Bau. Awer dono kënnt keen CO2 méi. Mir wäerte keng Hochspannungsleitung an d'Landschaft maachen. Do komme keng extra Saachen dohinner. Et ass awer do erstaunlech, datt do net weider driwwer geschwat gëtt zu Lëtzebuerg. Firwat? Well et net direkt vläicht an d'Leit hir Täsch geet, well et vun de Steiersue geet. Wann ee vun engem Tiers payant schwätzt, dat geet de Leit direkt an d'Täsch. Do muss ech net beim Dokter direkt bezuelen. Dat ass méi an d'Täsch, wéi wann elo e Monorail mat Steiergeld Steieren déi vun der Pai ofginn a wou kee gesäit. Wéi vill Statioune gëtt et ënnerwee? Also den Tram deen soll zu Féiz sech ophalen an dann zu Esch huet en nach e puer Statiounen. Mam Monorail hätte mer zu Leideleng eng en Arrêt, zu Steebrécken en Arrêt, zu Steebrécken ass mat Wickreng zesummen, zu Féiz an do derzwëschent kann een all déi kleng Dierfer mat Busser oder mat schnelle Linnen verbannen, fir dass de Monorail jidderee mathëlt. Wéi ass et elo mat der Geféierlechkeet? Monorail ass do uewen op senge Pilieren, do wäert en net mat den Autoen an a Gefor kommen, also wäert en net eng Kéier kënnen an engem Auto goen, wéi mam Tram. E kann do uewen, do kann näischt passéieren. D'Pneue sinn och ganz fest ugehalen, dat heescht e kann och net entgleisen. Et ass keng Schwiewebunn, wat vill Leit mengen. A komparéiert mam Tram, dee wäert iwwert verschidde Plaze goen, wou ech mech nach ëmmer froen, ob deen do net mat den Autoe wäerte musse mat roude Luuchte gereegelt ginn oder datt do iergendwann eng Kéier ka knoppen. Wéi ass dann do d'Vitess? Soll och plus minus wéi de schnellen Tram zwëschent 90 an 100 Stonnekilometer. Dat wär da 14 Minutte fir vun der Stad bis op Esch. 18 Minutten. 18 Minutten. Se hätten mam Arrêt, mat alles hätten se geplangt 18 Minutten. Wéi steet et da mat der offizieller Etüd? Muss ech Iech éierlech soen, dat misst awer den Här Bausch froen, well deen huet d'Geleegenheet jo e bësse verpasst. Dee seet jo, den Tram soll besser si wéi de Monorail, mee ouni eis iergendeng Etüd op den Dësch ze leeën, ouni datt mir kënnen eng Kéier vergläichen, wat do soll besser sinn. Mir kruten och gesot, si hätten eng Etüd driwwer gemaach an déi krute mir leider ni ze gesinn. E Géigenargument ass jo och, datt d'Brécken dozwësche wären. Oh, Monorail iwwer d'Brécken, do ass einfach mat de Bëtonspilieren, déi ginn lues a lues an enger Pente e bësse méi héich gesat, datt se wierklech ganz geschmeideg driwwer fiert an erëm erof geet. Do brauch een net wéi elo beim schnellen Tram einfach d'Bréck ofzerappen an nei ze maachen oder do eng Unterführung ze maachen. Wéi steet et mam Timing? Géif de Monorail gebaut? Mir hate virun e puer Joer hätte mir vum Hiersteller gesot krut, an 18 Méint nodeems d'Autorisatiounen do sinn, well dat mat den Autorisatiounen ass hei am Land e bësse komplizéiert fir déi heiansdo ze kréien, da steet de Monorail do komplett. D'Autobunn muss och net zougemaach ginn, dat wat vill Leit mengen. Dat gëtt e Chantier mobile vun all Kéiers 600 Meter, wou einfach d'Spueren e bëssen op d'Säit geréckelt ginn a wou dann zäitweis iwwer d'Pannespuer weidergefuer gëtt. Gëtt et da scho praktesch Modeller? E bëssen duerch d'ganz Welt, also zu Dubai huet en do der en, zu Kuala Lumpur, zu Sydney, a Japan, e bëssen iwwerall fiert en ronderëm an dat klappt bei deene mol gutt. Also mir wëllen och kee Monorail, deen do duer an d'Stied erafiert, duerch Gebaier fiert, wéi elo zu Japan. Dat ass och näischt, wou eis interesséiert. Mee hei op der Autobunn fanne mir, dat wier eng ganz gutt Alternativ an méi gënschteg Léisung. Firwat hutt Dir Iech iwwerhaapt fir de Projet interesséiert? Mir hunn eis fir de Projet interesséiert, well mir eng Kéier am Ausland waren a mir den Monorail gesinn hunn a mir eis gesot hunn, mir hätten zu Lëtzebuerg genuch Plaz fir dat ze man an der Mëtt vun der Autobunn. An dass mer och kéinte mam Monorail, kënne mer einfach duerch d'Autobunn ëmmer weider bis hannert d'Grenze fueren, bis op Villerupt, iergendwann och bis op Arel op der anerer Säit vun der Autobunn, bis op Tréier. An dat ass ëmmer, dat leeft op enger, den Trajet ass schonn do, et muss een net elo nei Trajeten ausserhalb vun der Autobunn maachen, fir do Saachen ëmzerappen. Mee wéi, wéi erkläert Der Iech iwwerhaapt, dass an Europa keen esou Monorail ass am Prinzip, just an Asien oder Südostasien? Well ëmmer meeschtens wann déi eppes maachen, mir sinn ëmmer hannendran an iergendwann méi spéit kënnt et heihin. Et gëtt och Problemer mat dem Bëton zum Beispill. Wat sot Dir dozou? De Bëton gesi mir guer kee Problem. Also do, mir kënnen de Bëton hei zu Lëtzebuerg bei Beton Feit produzéieren. Jo, mee ass do keen, also CO2 héich, héich? Natierlech, fir mech ass ëmmer e bëssen CO2 do, mee bei engem Elektroauto d'Batterien ze produzéieren ass och CO2 do. Souwäit iwwer deen ausgeschaffte Projet a Saache Monorail aus der Stad op Esch vum Groupement des Artisans Guy Rollinger. Wéi gesäit een neutrale Fachmann dës Diskussioun Tram kontra Monorail? Mir hunn den Dokter Yves Reuland vun der ETH Zürich ëm seng Meenung gefrot. Mat enger Meenung war ech gär net vill weider, mee wat ech géing soen ass, et wier wierklech interessant fir wa verschidden Alternativen do sinn, fir déi mateneen ze vergläichen an am beschten net nëmme fir wat ass méi séier, wat kascht méi, mee e bësse vun allem, wat ass ekologesch besser, wat ass, wat bréngt méi Leit an de Monorail, an den Tram an esou weider an esou fort fir an d'Stad oder op Esch ze kommen. Och wéi, wéi vill kascht den Entretien, wéi vill kascht d'Benotze vun deene Saachen, fir einfach am Groussen a Ganzen eng gutt Idee ze hu wat am Fong déi beschten Alternativ wier, amplaz ze soen, mir maachen dat elo esou a mir bleiwen dobäi. Dat heescht, hei ass keen demokrateschen Debat gefouert ginn. Dat ass zwar e bëssen drastesch ausgedréckt. Et wier gutt, wann ee verschidden Alternative géing seriö préife bis an e gewëssene Grad vun Detail. An dann, bon, ech si elo gewinnt, wéi et an der Schwäiz ass, do géif een driwwer ofstëmmen, mee hei kéint een vläicht innerhalb vun der Regierung oder innerhalb vun de Gemengen driwwer ofstëmmen oder iergendswéi zum Schluss kommen, vläicht. Mat Etüde kënnt een och op de Punkt, wou ee seet, et ass ganz kloer, datt dat do déi besser Alternativ ass, ouni mussen ofzestëmmen. Mä fir vun Ufank un nëmmen eng Alternativ ze kucken, schéngt mer e bëssen limitéiert ze sinn. Dat heescht, wann dat hei an der Schwäiz misst realiséiert ginn, da géif d'ETH Zürich implizéiert ginn, oder net? Dat weess ech emol net, mä op jidde Fall giffen als Schwäizer Bierger, d'Bierger giffen implizéiert ginn, jo. Mä op jidde Fall ass et éischter esou, datt een Alternative préift, fir kënnen ze soen, fir fir d'Bierger kënnen ze iwwerzeegen, muss ee scho soen, mir hunn och dat do probéiert a mir kommen zum Schluss, dat hei ass déi beschten Alternativ. Wann een awer elo dat eent géint dat anert hält, da schwätzt jo awer vill fir de Monorail. Ech kann op jidde Fall elo am Moment net, well et schéngt mer net, wéi wann, also ech hunn net all Detailer vun allen Alternativen, fir datt een dat kéint matenee vergläichen. An ech mengen och, datt oft hautzudaags nach e bëssen de Punkt feelt, fir all, soe mer, bei engem Projet vum éischten Dag vum Plange bis zu deem Dag, wou dat wahrscheinlech muss eng Kéier erëm ofgerappt ginn, fir alles mat eranzehuelen an déi Rechnung, wat am Fong besser ass. Menger Meenung no feelt dat net nëmmen zu Lëtzebuerg, mee allgemeng e bëssen an de Projeten. Stéchwuert Ekologie, Verglach Tram, Monorail. Wat sot Dir dozou? Och do hänkt dervun of, ob een nëmme elo kuckt haut, wéi vill brauch ee fir dat haut ze bauen, oder ob een dat iwwer déi ganz Liewensdauer vun engem, vun enger Infrastruktur kuckt, sinn dat vläicht net ëmmer déi selwecht Conclusiounen. Also wann ee elo. Ekologie ganz drastesch kuckt, hei fir e puer konkret Beispiller, de schnellen Tram, dee wäert warscheinlech en Deel vum Buedem versigelen, wat net gutt ass, während de Monorail warscheinlech méi Bëton brauch, fir dat op déi Stützen ze stellen, wat vill CO2 an der Produktioun brauch an och dee Moment, wou et ofgerappt gëtt, well Bëton relativ schwéier ze recycléieren ass hautzudaags, mee vläicht ännert dat sech bis zu deem Moment, wou et ofgerappt gëtt. A fir esou eng komplett Analys ze hunn, muss ee Suen ausgi fir déi Etüden ze maachen. Mee ech sinn iwwerzeegt, datt et besser ass fir déi elo auszeginn, wéi vill Suen an ee Projet ze stiechen, well een net all Alternativen richteg gepréift huet. Dat heescht, Är Idee wär, et misst een alternativ Projeten ausschaffen? Ech sinn der Iwwerzeegung, datt wann ee vun Ufank un nëmmen eng Alternativ huet, datt een dann net ka vergläichen an zur beschter kommen. Dat stëmmt esou, jo. A fir kënnen déi beschten Optioun ze wielen, muss ee verschidden Optiounen hunn. Also geet net anescht. Wann een den Tram wëllt, da fale virun allem Terrainen op, déi versigelt ginn. Et muss enteegent ginn. Do ass de Monorail awer e ganz grousse Virdeel. Ganz genau. Also do schéngt et mer, wéi wann de Monorail eng méi interessant Optioun wier, während bei anere Fäll vläicht Sécherheet am Monorail oder wéi een op déi Gare kënnt oder wéi de Flux vun de Persounen ass, kann et vläicht och sinn, datt en Tram méi interessant ass. Mee fir datt een dat wierklech ka préiwen a fir datt ee ka soen, mir sinn iwwerzeegt vun där do Optioun, dat ass déi beschten, muss een aner Optioune seriö préiwen. Et gëtt jo eng ganz performant Zuchlinn, déi och fiert. Do stellt sech jo awer d'Fro, Ass iwwerhaapt e schnellen Tram néideg op dëser Streck? Wann ech soen Alternative préiwen, ass déi éischt Alternativ ëmmer guer näischt maachen. Ob dat net vläicht heiansdo besser ka sinn, mee héchstwahrscheinlech ass et scho sou, datt wann ee kuckt, wéi seriö de Verkéiersproblem am Moment ass, virun allem tëschent Esch an der Stad, datt ee wahrscheinlech sollt eppes maachen. Liicht mer an, ech sinn net oft genuch hei, fir dat wierklech kënne genau ze soen. Mee wann een Alternative préift, sollt een am beschten och d'Alternativ mir maache guer näischt préiwen, fir sécher ze sinn, datt et derwäert ass, fir vill Suen auszeginn. Wann een hei op d'Autobunn kuckt, do fuere pro Dag iwwer 100.000 Autoen, mat Stauen an esou, do muss jo iergend eppes geschéien. Do muss eppes geschéien, mee vläicht wier et och gutt genuch, wann d'Leit géife méi vun doheem aus schaffen. Also iergendeppes muss geschéien, mee ob dat wierklech muss verkéierstechnesch sinn, dat weess ech net. Wann dat esou weidergeet mat der Liewensqualitéit, wéi gesäit dat aus? Ech hunn net d'Gefill, datt d'Liewensqualitéit an den leschten 10 Joer vill besser gi wier, mee dat ass leider esou, datt fir ëmmer eise Wuesstum, dee mer, dee mer anscheinend brauchen, fir dee kënnen ze erhalen, muss warscheinlech méi Verkéier sinn, muss méi gebaut ginn, muss méi CO2 schlussendlech och produzéiert ginn. Bon, dat ass e vill méi groussen Débat wéi nëmme Monorail oder Tram, oder schlussendlech. An de politesche Sonndesrieden ass de Klimawandel ëmmer ganz uewen. Do misst jo awer hei um Terrain séier eppes geschéien. Da kann een net nach Joren a Jore waarden, oder? Jo, also mat der globaler Situatioun, déi mer hu vum Klima, géing ech virun allem als Wëssenschaftler soen, wat mer éischter eppes maachen, wat besser. Jo, dat, do si mer eis, meng ech, zumindest an der Wëssenschaft gréisstendeels eens. Tram oder Monorail, e Choix, dee wéi den Dokter Yves Reuland vun der ETH Zürich sot, an der Schwäiz ganz kloer eng Diskussioun mat Volleksbefroung mat sech bruecht hätt, schliisslech géif et ëm grouss Zomme Steiersue goen.